আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Christmas Day, Christmas Day, Christmas Day. Bisi brum brum ni hai khe dakhlai bo haino hai khatong khajani bisingtwi Omorpur Pastoral Circle, Udaipur Baptist Association ni Bangpur Baptist Church ni luajimung bai. Phainai 17, 18 tei 19 December 2024 salmario saltamni bagwi Bampur ICDS Center Playground o khlaijakna thangwi tongo Third Christmas Day 2024. Bethlehemni musuk nogo Mary bai bamsajak sabo. Bethlehemni musuk nogo Mary bai bamsajak sabo. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Baniko narwai motom wngwi manjaknai Ordained Evangelist Swapan Jamatia, Assistant Secretary, Udaipur Baptist Association, TBCU, Reverend Lalom Gilneya Darlong, KBCA, tei Ordained Evangelist LN Shyama, BCM. O banigo salbrumno tongnai rwchapmung, mwsamung tei dalbidal hukumu pandarok, tongnai kwtal kwtal kanmung, chumung tei chamung phalmungrok, sarik damtham damphuruni simi damsuku jora tongnai banik, salthamni o Christmas banigo salbrumno tongnai special gospel concert. Baniko phalnok manani bagwi kwrwngdi o kokdukni mario 9612561449. Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, 8414937714, Sorol Bikash Jamatia. Baniko joto takhuk tei bukhuksongno phai manjakna bagwi kobokjao. Koboknai Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, Udaipur Baptist Association, TBCU. Bethlehemni musuk nogo Mary bai bamsajak sabo. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Bole rajani raja, bole swngcharni pohor. Kwthang Kaitorni hamari nango, kwbwi nokphangni hamari nango. Probhu le phaina khe Isor se, lumna chung, bauna chung, saina chung, bini thing, lumna chung, bauna chung, saina chung, bini thing. Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk suk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Thanani usini malkhungno thutai kharwi thangmani lamao lahar patimungo kwlainai TR07C 0207 marini khungsa malkhungo manjakha 2,60,000 yaba tablet. Hatio aboni hatidor 3 crore hai wngnai hwnwi sakha Sipahijola Hangkorni Additional SP Rajiv Sutradhar. Patimung Melaghor thanani Indranagar amchaio. Huijak koktwmani bisingtwi Konabon Udiram Chaudhary Para amchaini khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha 100 kg siddi kwran. Hatio aboni hatidor lakh 6 hai wngnai. Abo hai kheno Konabon Bodor amchaio 17 bosta bijra sini kasukha Madhupur thanani police. Haino hai sangrong sal horo gas cylinder pekhagwi khamwi thapla chakha khungdok phalnok. Patimung Churaibari thanani Sonisora amchaio. Paithago patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok phai yaphar phaikha horjlai. Hamjakmani chwla bai miliwi swkangni bwsaino todra rawi bwtharkha bihik. Bihikni yago bwtharjaknai bwsaini mung Ramdari. Patimungni yagulo bwsaino bwtharnai Gita Rani Debbarma tei bini hamjakmani chwla Sujit Debbarmano arrest khlaikha police. Patimung Bishalgarh thanani Kolkoliya Durga Chomoni Forest Land amchaio. Kwcham Raj Bhavan no Tata Groups eba Taj Hotels ni yago yapharwi rwjakmani patimungno sejawi phasalo Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khlaikha TISF. Aboni yagulo hasteni montri okrani nok bwskango khadumani phunukha TISF ni rwngswrwngnairok. Haino hai Roman script ni sanmungno twiwi phasalo TBSC tangnokno tala khakrebwi khadumani phunuklaikha Tripura Students Federation ni adongrok. Manjakha TSF ni Vice President John Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Thanani usini malkhungno thutai kharwi thangmani lamao lahar patimungo kwlainai TR07C 0207 marini khungsa malkhungo manjakha 2,60,000 yaba tablet. Hatio aboni hatidor 3 crore hai wngnai hwnwi sakha Sipahijola Hangkorni Additional SP Rajiv Sutradhar. Patimung Melaghor thanani Indranagar amchaio. Phekmungni tongkhoro kwlwkjak Tripura haste. Naimwthang bidikni kwrak naikolmung kwrwi wngmani bagwino kathrowi drugs baniya khlaiwi tongkha hasteo phekmungni baniya khlainairok. Abo haino lukurokni khao asijak tabuk dalbidal swngmung. Abo haikheno hasteni dalbidal kubun hasteo twlangjagwi tongo siddi kwran. Tei khaksa phasing hinkhe phatar hasteni tubujagwi tongo phekjaknai drugs yaba tablet tei cough syrup. Aboni kwcharo phasalo Melaghor thanani police rokni thanio kaisa huijak koktwma sokpaimani khungsa malkhung bai khe tubujagwi tongo kwbangma marini phekjaknai manwi khwnwirok hwnwi. Koktwma mankheno Melaghor thanani Indranagar amchaio vehicle checking o aswkmani police. Phiyaba police no nukha hwnkhe no Melaghor thanani OC ni malkhungno thutai kwlangwi kharwi thangkha TR07C 0207 marini a malkhung. Paithago kharwi thangmani lamao lamani pherwi thangwi kaisa buphango thutai rwma bai lahar patimungo kwlaikha phekjaknai manwi khwnwi twijak a malkhung. Paithago malkhungo naitugwi manjakha 2,60,000 yaba tablet. Abo hai kheno malkhungni driver Didar Hussain no arrest khlaikha Melaghor thanani police. Manjakmani yaba tablet rokni hatio hatidor 3 crore hai wngnai hwnwi sakha Sipahijola hangkorni Additional SP Rajiv Sutradhar. সকালে মেলাঘর থানার বড়বাবুর কাছে একটা ইনফরমেশন ছিল যে একটা খুব বড় ধরনের নার্কোটিক্স আইটেমসের কনসাইনমেন্ট ট্রান্সপোর্ট হবে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা ইন্দিরানগর এলাকাতে একটা অ্যাম্বুশ বসাই এবং অ্যাম্বুশ বসিয়ে একটা সাদা রঙের মারুতি গাড়ি, আপনারা দেখতে পাচ্ছেন সুইফট ডিজায়ার, এটাকে আমরা ডিটেন করি। তো ডিটেন করে ওইখান থেকে ড্রাইভার সহ একজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং গাড়িতে সার্চ করে আমরা 2,06,60,000 ইয়াবা ট্যাবলেট আমরা রিকভারি করতে পেরেছি। তো এখানে এর মধ্যে এই পুরো অপারেশনের মধ্যে আমাদের পুলিশের ভেহিকেলেও একটা ড্যামেজ হয়েছে। আর আমাদের কিছু ওসি এবং যারা এই অপারেশনের নেতৃত্বে ছিল ওরাও একটু আহত হয়েছে। তো যেই কনসাইনমেন্টটা আজকে আমরা সিজ করতে পেরেছি, ওটা আপনার আনুমানিক বাজার মূল্য ধরেন, কালোবাজার, এগুলি তো আর ডেফিনিট প্রাইস থাকে না, কালোবাজারের মূল্য এগুলি মোর দেন 3 করোড়। Paithago drugs baniya khlainai rokni malkhung bai police rokni malkhung thutai kwlangjakmani bai kisa misa sago dukhu mankha Melaghor thanani OC Debashish Saha. NDPS Act kerongo FIR nahawi drugs baniya khlainai Didar Hussain no dorbar nogo twi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Konabon Udiram Chaudhary Para amchaini khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha 100 kg siddi kwran, hatio aboni hatidor lakh 6 hai wngnai. Abo hai kheno Konabon Bodor amchaio 17 bosta bijra sini kasukha Madhupur thanani police. Haino hai phekjaknai manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Madhupur thanani police. Phasal sarigo huijak koktwmani bisingtwi Konabon Udiram Chaudhary Para amchaini khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha 100 kg siddi kwran, hatio aboni hatidor lakh 6 hai wngnai. Abo hai kheno Konabon Bodor amchaio 17 bosta chini kasukha Madhupur thanani police. Phiyaba kebono romwi manliya Madhupur thanani police. Haiphano NDPS Act kerongo FIR naharwi siddi baniya khlainai rokno romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk Madhupur thanani police. বিষয় হচ্ছে, আমাদের মধুপুর থানাতে দুপুরবেলা খবর আসে যে এখানে কোনাবন অঞ্চলে একটি টিলার মধ্যে কিছু গাঁজা মজুত করা হয়েছে। এই সংবাদ পেয়ে আমরা দ্রুত ঘটনাস্থলে যাই এবং একটি টিলার পার্শ্ববর্তী এরিয়াতেও আমরা সার্চ করি এবং একটি বাড়িতেও সার্চ করি। সেখান থেকে আমরা আনুমানিক 100 কেজি ড্রাই গাঞ্জা রিকভার করি এবং সিজ করি। এই বিষয়ে একটা স্পেসিফিক এনডিপিএস কেসও নেওয়া হচ্ছে। কতটা মূল্য হতে পারে? মূল্য আনুমানিক 6 লাখ বাজার মূল্য। কারো বাড়ির থেকে উদ্ধার করেছেন নাকি অন্য পার্শ্ববর্তী বাড়ি থেকে? কিছু বাড়ি থেকেও আছে এবং বাড়ির পার্শ্ববর্তী অঞ্চল থেকেও আছে। তো যার বাড়িতে উদ্ধার করেছেন, তার বিরুদ্ধে মামলা নিয়েছেন এমন? Specific NDPS case registration হচ্ছে। আর কি অভিযান ছিল? এর পূর্ববর্তী আমরা সমানেই এনডিপিএস এর এগেনস্টে অভিযান জারি রেখেছি এবং আগামী দিনে চলবে। পাশাপাশি অন্যান্য অঞ্চলও মধুপুর থানাধীন আমরা বিভিন্ন বিষয়ে অভিযান চালাচ্ছি। গতকালকে যেমন প্রায় 17 বস্তা আমরা চিনি, 17 বস্তা চিনি আমরা রিকভার করেছি এবং সিজ করে তা কোর্টে প্রেরণ করা হয়েছে। কত টাকা চিনির মূল্য হতে পারে? আনুমানিক 50,000। চিনি কারো গ্রেপ্তার করতে পারছেন? চিনি মজুত করা হয়েছিল সীমান্ত ওপারে পার করার জন্য, সীমান্তবর্তী অঞ্চল থেকে আমরা তা রিকভার করেছি এবং ওটা সুধীর বর্মন এএসআই এবং ইন্সপেক্টর সৈকত দাসের নেতৃত্বে হয়েছে। Manjakmani bijra sini rokni hatio hatidor 50,000 hwnwi sakha Madhupur thanani OC Debojit Chatterjee. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai sangrong sal horo gas cylinder pekhagwi khamwi thapla chakha khungdok phalnok. Patimung Churaibari thanani Sonisora amchaio paithago patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok phai yapha phaikha horjlai. Patimungno tei koktwmani bisingtwi fire service ni khoroksa adong sawi khna rwkha, sangrong sal horo khungsa phalnokni gas cylinder phatimani bai bachakha horjlai hwnwi. Aboni yagulo gana gini phalnogo hopreng rwcharwi tei kubun phalnokbo khamwi thapla chakha. Patimungo kaitham gas cylinder ni bisingo kainwi cylinder phatiliya. A kainwi cylinder phatikha hwnkhe teibo kotor patimung patikhamu hwnwi sakha fire service ni khoroksa adong. Tamoni hinkhe a phalnok ganao no tongo petrol pump. Phiyaba fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yaphao phaikha horjlai. Aboni bagwi kisa bai kotor patimungni yakni katikha Sonisora amchaini lukurok. মোটামুটি ছয়টা দোকান পুড়ে গেছে। তারপর আমরা যতটুকু ছিল, পুরা ভস্মীভূত হয়নি, কিছু কিছু বেঁচে গেছে। আমরা গিয়ে এই জল স্প্রে করে আগুনটাকে আমরা নিয়ন্ত্রণে এনেছি। তারপর পাশে কিছু দোকান ছিল, এই দোকানগুলো আমরা বাঁচিয়ে দিয়েছি। কিন্তু সবচেয়ে বড় জিনিস হচ্ছে যে ছয়টা দোকান জ্বলেছেন, ওরা সব রেন্টেড, মানে ওরা ইয়ে দিয়ে ভাড়াটিয়া দোকান। আর মেইন মালিক হচ্ছেন একজন। তো মেইন মালিকের নাম নিয়ে এসেছি বিমল চন্দ্র, ওনার বাড়ি শনিছড়াতে, বাবার নাম প্রমোদ চন্দ্র। তো আনুমানিক ক্ষয়ক্ষতি আমরা যা একটা প্রাথমিক যে ধারণা, এটাতে মোটামুটি 12-13 লাখ টাকা হবে। তো প্রপার একটা গ্যাসের ইয়ে ছিল, তারপরে পেট্রোল, কিছু কিছু দোকানের মধ্যে ওরা খুচরা পেট্রোল বিক্রি করতো এবং কিছু ওই গ্যাস ছিল, গ্যাস লিকেজের কারণেই আগুন লেগেছে। তো একটা সিলিন্ডার ব্লাস্ট মেরেছে, আর দুটো সিলিন্ডারকে আমরা সেভ করে বের করে দিয়েছি গিয়ে। না হয় এই দুটো যদি সিলিন্ডার ব্লাস্ট মারতো, শনিছড়া আরও কিছু দোকান জ্বলতো। তারপর পাশাপাশি ওদের পেট্রোল পাম্প, তো পেট্রোল পাম্পে আমরা, সবচেয়ে মেইন হচ্ছে পেট্রোল পাম্পটাকে আমরা রক্ষা করতে পেরেছি, এটাই খুবই ইয়ে। তো যদি পেট্রোল পাম্পে আগুন লেগে যেত, তো এটা বিশাল আকার ধারণ করতো। A salo khammani joto phalnokno rent tongmani hwnwi bo koktwmani bisingtwi sawi mankha. A khungrok phalnokni bisingo khoroksano nokphang, bini mung Bimal Chandra. Patimungno nugwi phalnokni nokphangrokni bisingo nukjakha khakhamung. Bureau Report, Chini Khorang. Hamjakmani chwla bai miliwi swkangni bwsaino todara rawi bwtharkha bihik. Bihikni yago bwtharjaknai bwsaini mung Ramdari. Patimungni yagulo bwsaino bwtharnai Gita Rani Debbarma tei bini hamjakmani chwla Sujit Debbarmano arrest khlaikha police. Patimung Bishalgarh thanani Kolkoliya Durga Chomoni Forest Land amchaio. Hindi tokeni kosolo hamjakma chwla bai khe sak baithangni bwsaino totor rawi bwtharkha bihik. Poito chachatok wngya phano phiyaba abono kubui. Patimungni yagulo bwtharjaknai Ramdarini mobile incoming tei outgoing details nai bwsaino bwtharnai Gita Rani Debbarma tei bini hamjakmani chwla Sujit Debbarmano arrest khlaikha police. Koktwmao saimankha, laithangnai 2013 bisio jaiti gustirokni bisingo khopjaknai khoroksa bwrwi bai khe samung khlainani bagwi Haryana thangmani Bisramganj Jogaibari amchaini Gita Rani Debbarma. Aro thangmani yagulo Ramdari mungwi khoroksa chwla bai bwsa mankha Gita Rani Debbarma. Khoroksa chwla bwsa wngmani bisiknwi bisiktamni yagulo haino hai pregnant wngkha Gita Rani Debbarma. Aboni yagulo paithago Haryanani nogo kiphilwi phaikha Gita Rani Debbarma. Phiyaba mobile bai khe bwsai bai kwrwngwi tongo Gita Rani. Aboni kwcharo swkangni bwsaino khogwi Takarjola Kanuram Bari amchaini Sujit Debbarma mungwi khoroksa sikla bai halok manjukha Gita Rani Debbarma. Paithago Sujit Debbarma bai nukhung khakha Gita Rani. Abo hai kheno swkangni bini bwsai bai phone o kok salaimani mwthagwi rikha Gita Rani. Sujit bai nukhung khamani yagulo tei khoroksa bwsani buma wngkha Gita Rani Debbarma. Abo hai kheno lai thangkha bisiknwi bisiktam jora. Aboni yagulo bihikno naitugwi Tripura hasteo phai sokpaikha swkangni bwsai Ramdari. Swkangni bwsai phaimani saimanwi tabukni bwsai bai khe Agartala rail station o thangwi bono tubui phaikha Gita Rani. Aboni yagulo Bishalgarh thanani Kolkoliya Durga Chomoni Forest Land amchaio twlangwi swkangni bwsai Ramdarino bwtharkha Gita Rani. Bui saimaya twi khe bwsaino mwkhango acid lukhlaiwi aroni kharwi thanglaikha borok. Paithago rubber bagano samung khlainai mankha Ramdarini mang kwthwi. Mangkwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. Ramdarini pocket bisingo manmani mobile phone ni incoming tei outgoing details tikhlaimani yagulo Gita Rani Debbarmani bwtang mankha police. Paithago sangrong sal horo Bisramganj Jogaibari amchaini Gita Rani Debbarmano arrest khlaikha police. Gita Rani Debbarmano romjakmani koktwma mankheno nokni kharwi thangkha bwsai Sujit Debbarma. Aboni yagulo paithago pha salo Gita Ranini bwsai eba hamjakmani chwla Sujit Debbarmano bo arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. নাগাদ আমাদের থানাতে একটা টেলিফোনিক ইনফরমেশন আসে যে কলকলিয়াতে ফরেস্ট রিজার্ভ যে এরিয়া আছে, এর ভিতরে একটা মৃত ব্যক্তির ডেড বডি পড়ে আছে। এই খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমি আমাদের এসডিপিও সাহেব, এসপি সাহেব, এডিশনাল এসপি সাহেব সবাইকে জানাই এবং আমরা একটা অফিসার সহকারে টিম করে আমরা ঘটনাস্থলে যাই। গিয়ে আমরা দেখতে পেয়েছি যে কলকলিয়া যে ফরেস্ট রিজার্ভ যে এরিয়া আছে, এখানে কোথাও আশেপাশে বাড়িঘর নেই, বিশাল বড় ফরেস্ট ল্যান্ড তাদের। তো এখানে একটা ডেড বডি রাস্তার পাশেই, একটা দুপায়া রাস্তা আছে, এর পাশে বাঁশের ঝাড়ের নিচে পড়ে আছে। ওর ব্লিডিং ইঞ্জুরি আছে, গলা কাটা আছে, এটুকু দেখতে পেয়েছি। আশেপাশে প্রচুর লোক এসছে ওইখানে, পাশে ফরেস্ট ল্যান্ডের পাশে মারাকপাড়া, শবরপাড়া আছে, লোকজন এসছে। আমাদের additional SP, SDP সাহেব ঘটনাস্থলে গেছেন। যেহেতু এটা আমরা প্রাইমারি তদন্ত দেখতে পেয়েছি এটা একটা মার্ডার, যে তখন আমরা সাথে সাথে আমাদের অথরিটির সাথে কথা বলে আমরা ফরেন্সিক টিম এবং ডগ স্কোয়াড আমরা আনি ঘটনাস্থলে। তারা এসে ঘটনার ইনভেস্টিগেশন করে। তারপরে আমরা ডেড বডিটা জিবি হসপিটাল মর্গে পাঠিয়ে দিই কিপিংয়ের জন্য থ্রু বিশালগড় হসপিটাল। তো এখানে সার্চিংয়ের সময় দেখা গেছে ওর পকেটে একটা ট্রেনের টিকিট ছিল এবং একটা মোবাইল নাম্বার ছিল পকেটে। তো ওর সূত্র ধরে আমরা ওর নাম ঠিকানা কিছু আমরা একটা জানতে পেরেছি। ওর নাম ঠিকানা, নাম পাওয়া গেছে এখন পর্যন্ত রামধারী, বাবার নাম মৃত দয়াচাঁদ, হরিয়ানা বাড়ি। তো এই একটা অ্যাড্রেস আমরা মোবাইলের মাধ্যমে, তদন্তের মাধ্যমে আমরা জানতে পেরেছি যে মোবাইল নাম্বারটা ছিল। তার সূত্র ধরেই আমরা একটু এগুতে পেরেছি। এখানে যেই নাম্বারটা ওর পকেটে ছিল, ওটা এখানে আমাদের এখানে একজন গীতা রানী দেববর্মা একজন মহিলা আছে আমাদের ইয়েতে, বিশ্রামগঞ্জ থানার আন্ডারে জগাইবাড়ি বলে একটা জায়গা আছে। এই মহিলাটা 2013 সালে সে হরিয়ানাতে গিয়েছিল ওনার প্রতিবেশী আরেকজন মহিলার সাথে। ওখানে ওই মহিলা দেওরের সাথে ওর বিয়ে হয়, ওখানে একটি ছেলে সন্তানের জন্ম হয় এবং পরে পরবর্তী সময়ে উনি যখন বাপের বাড়িতে চলে আসে 2-3 বছর পরে, এখন এখানে আসার পর আরেকটা মেয়ে সন্তানেরও জন্ম হয়। বর্তমানে তাদের ছেলে মেয়ের বয়স 10-11, তারা ক্লাস 5-এ পড়ে। ওই মহিলার সাথে কথা বলে আমরা জানতে পারি রামধারীর সাথে মহিলার ওখানে বিয়ে হয়েছিল এবং এই রামধারী গতকালকে যে ট্রেনের টিকিটটা পাওয়া গেছে, সেটাতে দেখা গেছে সে 25 তারিখে হরিয়ানা থেকে সে ত্রিপুরা সুন্দরী ট্রেনে বোর্ডিং হয়েছে, গতকালকে সে আগরতলাতে এসছে। এবং এই গীতা রানী দেববর্মা রিসেন্টলি 1 বছর আগে সে আরেকটা বিয়েও করেছে লোকালি একজন ছেলেকে, এবং ওকে নিয়েই সে টাকারজলা এরিয়াতে ভাড়া থাকে এবং ওখানেই ছেলে মেয়ে দুজনকে পড়াশোনা করায়। তো আজকে সকালে তারা গিয়েছিল আগরতলা স্টেশনে এবং স্কুটিতে করে ওই রামধারীকে নিয়ে তারা হাজব্যান্ড ওয়াইফ একসাথে এসছে। আসার পরেই তারা বাড়িতে চলে গেছে। রাস্তায় কোথায়ও এই ইনসিডেন্টটা করেছে যে কলকলি এরিয়াতে, যেখানে ওই জায়গাটা মহিলা কিছু লুকোচ্ছে, আমরা দেখছি কি আছে এখানে। তো মহিলাকে আমরা ডিটেইন করেছি এখন পর্যন্ত, জিজ্ঞাসাবাদ করেছি। আমাদের মহিলা থানার ওসি ম্যাডামও আছেন এখানে, মহিলা স্টাফ সহকারে, এসডিপিও সাহেব সহকারে আমরা কিছু জিজ্ঞাসাবাদ করছি। তো এখনও ডিটেইন করা হয়েছে মহিলাকে। বাকি আমরা একটা কেস নিয়েছি, মার্ডার কেস। ঘটনা কেসটা নিয়ে আমরা তদন্ত শুরু করেছি। আমরা দেখব এটার অ্যাকচুয়াল যারা যারা ইনভলভ আছে এই কেসে, সবাইকে আমরা অ্যারেস্ট করব। স্যার, মামলা নম্বর এবং কি কি ধারায় নেওয়া হয়েছে? আমাদের বিশালগড় PS case number এখানে 79/2024, এটা 103 within bracket 1 oblique 238 of BNS, মানে আগে যেটা আমাদের murder case section ছিল, এবং যেহেতু ফরেস্ট ল্যান্ড এরিয়াতে বডিটাকে কনসিল করার চেষ্টা করেছিল, ওই সেকশনটাই আমরা নিয়েছি এখন পর্যন্ত। আমাদের কেসের ইনভেস্টিগেশন চলছে। Police ni singpinikmungo bwsai Sujit Debbarma se bini swkangni bwsai Ramdari no totra rawi bwtharo hwnwi sakha Gita Rani Debbarma. Pha salo remand sani Gita Rani Debbarma no dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno cha salo Sujit Debbarma no dorbar nogo tisanai Bishalgarh thanani police. Bishalgarh ni simi Jibon ni kokthum, Chini Khorang. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. TISF long live. Long live, long live. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Kwcham Raj Bhavan no Tata Groups eba Taj Hotels ni yago yapharwi rwjakmani patimungno sejawi pha salo Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khlaikha TISF. Aboni yagulo hasteni montri okrani nok bwskango khadumani phunukha TISF ni rwngswrwngnairok. TISF ni hojelai. TISF ni hojelai. TISF ni hojelai. TISF long live, long live, long live. TISF long live, long live, long live. Hasteni kwcham Raj Bhavan no Tata Group ni thani yapharwi rwjakmani patimungno twi lai thangnai salnwi saltham romwi tungphlajak Tripura hasteni thwng tongkhor. Patimungno twi hasteni tong kosong lukurokno phemlokmani koksilchamungbo kasawi phaikha kebengnai bodolni ojamarokni khuktwi. Kubui tamo eba tatal bobo kebo saimanya bisingni koktwma. Phiyaba patimungno twi khadumani phunukmungo ongkhorjak hasteni dalbidal thwngkwrwng motha. Patimungno twi puila laharo ongkhormani TSF, amoni yagulo YTF tei TWF motha. Paithago phasalo kwcham Raj Bhavan no Tata Group eba Taj Hotels ni yago yapharwi rwjakmani patimungno sejawi Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khlailaikha TISF. Astabol thwng nokhlani simi khadumani rally chengjakmani yagulo Rajakhor Agulini dalbidal lahar kitingwi khlaijakha himbotok. Aboni kwcharo hasteni tourism tangnogo thangwi tourism bedekni dagiphangni thani memorandum yapharkha TISF ni rwngswrwngnairok. Aboni logi logi haino hai paithago hasteni montri okrani nok bwskango lama achugwi khadumani phunuklaikha TSF ni rwngswrwngnairok. Bubagra long live! TISF long live! TISF long live! Tripura Sarkar hai hai! Andolon! Naile dhorna! Naile andolon! Tourism Department hai hai! Tourism Department lajja! Tourism Department lajja! उस भवन तो पैलेस को अगर ये five star hotel जो टाटा ग्रुप का साथ एग्रीमेंट जो हुआ है, बोलो, ऐसा सुना है हम लोग ने। अभी तक हम क्लियर नहीं है। अगर उसका प्रेस ब्रीफिंग अगर यही एश्योरेंस है, तो उसको आके बोलना चाहिए। ये क्या, मैं कुछ समझा नहीं आ रहा हूँ, तो मैं उसका प्रेस ब्रीफिंग में नहीं देखा अभी तक। वो बाद में थोड़ा फिर समझाओ थोड़ा। उन्होंने Oh, government already taken decision. Yeah. So we are opposed actually, because this is our pride of Tripura. The Pushpa Bhavan, the palace, our king has built the 1970. This is our historical place also. So how can we accept this? The government also, I appeal to government. तो government को ऐसा होना नहीं, ऐसा करना नहीं चाहिए। जो एक सेंटिमेंट है, त्रिपुरा का सेंटिमेंट है। Not only, I am not saying only Tripura sir. तो त्रिपुरा का होल पीपल का ये सेंटिमेंट है। ये रविंद्रनाथ टैगोर ने ये नाम दिया है। और ये जो राज जो प्रसाद है, जो हम लोग का जो हिस्ट्री है, जो हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है, उसका हम रिजर्व होना चाहिए। इंडिया में बहुत सारे हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है, ऐसा बहुत रिजर्व किया जाता है, लेकिन यहाँ पे सब हर टाइम डिमोलिश करने के लिए सोचता है। ये ऐसा क्यों हो रहा है, हमको सवाल चाहिए। तो हम कुछ दिन पहले सुना था, टूरिज्म डिपार्टमेंट से बोला गया, कुछ हम लोग का इम्पोर्टेंट पर्सन को बोला गया, ऐसा गवर्नमेंट का कुछ ऐसा कुछ प्लानिंग नहीं है, ऐसा कुछ है ही नहीं है, हम लोग गवर्नमेंट का तरफ से ऐसा प्रपोजल है ही नहीं है। तो आज कैसे वो प्रेस ब्रीफिंग किया? तो आज मूवमेंट किया, इसलिए वो प्रेस ब्रीफिंग किया, तो उसके पहले क्यों नहीं बोला? ये तो सच, मतलब, अभी निकलना चाहिए। अभी हम लोग मूवमेंट कर रहे हैं, इसलिए अभी वो, अभी जो साफ से निकल के आया ना, तो तो हम चाहते हैं ये कभी होने नहीं देगा, ये इम्पॉसिबल, क्योंकि हम लोग का हिस्ट्री को हम रखना चाहिए। यही हम लोग का अनुरोध हो, हम लोग का रिक्वेस्ट हो गवर्नमेंट को, अगर ऐसा डिसीजन हुआ तो वो फिर वो विड्रॉ करके लेने से ठीक होगा त्रिपुरा सरकार की। Chini tini 29 November, TISF ni bisingtwi, TISF ni luajima bai kaisa kotor protest rally khlaijakkha. Chini Astabal ground ni simi chengwi chwng tabuk paithago, yango je chini tourism department office o chwng sokpaiwi memorandum submit khlaijak tourism department ni directors ni thani. Tai chwng obono bono koikha je dakti dakti khe jodi government obo hai initiative nakha hwnkhe borok reconsider khaina wngthung, stop khlainani wngthung, tai obono withdraw khlai nanani wngthung. Tang hwnkhe chwng saimano Pushpabanta Palace sudu building simiya, omo wngkha chini bwkha bai connection gwnang hai se. O je monuments, abo 1917 o chini late Maharaja Birendra Kishore Manikya swnammani kaisa laibuma, kaisa gorbo khalaijaknai chini itihas hai se. Obo hai itihas no je swbaijak tongmani chwng TISF rok kunu mote khai phano mani manya. Tai agami dino jodi chwng tabuk internal source tei haino hai khobor mankha je cabinet minister chini honorable Shri Susanto bo tini press meet khlaikha hinwi je obo already decision najakha hotel khlaisinai hinwi. Jodi abo hai wngwi tongkha hwnkhe next day ni simi street o joto nokhlao nokhorwi jani jani lamao nokhorwi pura sara Tripura ni Tiprasa rok ekta horjlai haikhe bachawi hainai sai. Aboni dayi sabo wngnai Government of Tripura no wngnai. Tamni hwnkhe chwng multiple time borokno reconsider khaidi, withdraw khaidi, hwnmani samui samani sotteo bo borok jodi omono khlaikha hwnkhe bwskangni salo Tiprasa rok chup tongla. Itihas no chini mokol bwskango laibuma rokno chwng swbaijakmani nukha, sokomorjakmani nukha, chwng obono tai nasigwi tongmaliya. Chini start wngsinai, movement start wngsinai, jotono sorogo nongkhorsinai, chwng nangkha hwnkhe chayogwi phano tongnai hai se. Tobo oboni justice mana nang. Oro phai director to bo Delhi o thangjak, chwng khnakha. Aboni pore chwng bini je office bearer bongni thani yaphari kwlang thangkha, borok receive khaikha, tei borok obono sakha je director phaimani pore norok obono sadi je chini o monuments rokno jate five star hotel o convert khlainani ta wngthung, business aswkno khainani hwnkhe revenue generate khainani hwnkhe Tripura o kwbangma park tongo, a jaga rogo thangwi borok khlaidi five star hotel, tangwi chini Pushpabanta Palace o borok khlainai. Hajing sama hai chini honorable MLA, khna jodi Taj Mahal no hotel swnam rwkha hwnkhe India ni sentiment tamo wngnai? Khna jodi nini Qutub Minar no hotel swnamwi rwkhe sentiment tamo wngnai? Aboni bagwi chwng sao, government jodi obo hai decision na sugwi sibwkha hwnkhe, they should reconsider, they should withdraw. Jehetu cabinet minister Sushanta Chowdhury briefing khai phaikha, abo hai step najak tongo hwnwi. Nang khna simi bo hai choba group khe khna. Khnani simi joto chini organization rok bai chwng achugwi, chini higher authority rok bai achugwi, I think je tabuk wng tongmani, oboni se teibo birhottom babe chwng andolon khlainai, chwng obono siring tongmani ya. Mokol bwskango kuno dino chini itihas no chwng bilup khaiwi swkamawi sibmani, abo chwng kuno dino naimang glak hai se. A salni khadumani rally manjakha TISF ni haste achukphang Sajra Debbarma, TISF ni in-charge James Debbarma, MLA Biswajit Koloi tei Tipra Mothani kubun ojamarok. Jephuru chwng chini memorandum no yapharnani bagwi chwng je tourism department ni director ni thani thango, just thangwi tongphuru no chini honorable cabinet minister from Tripura State Assembly had announced that Pushpabanta Palace no borok five star hotel swnamnani bagwi soi soi no thangwi tongo. Tai TISF rok ang norok noni koinani muchungo hai se je movement ni twiwi naraknai hwnwi tini khao swmai chongwi phaikha. Chwng maniya, jodi borok dakti dakti khai reconsider khaya hwnkhe, withdraw khaya hwnkhe, chini TISF ni choba sara Tripura o chwng hor chwng sawi taibo bwskango chwng khlainai. Bubagra ki! Aboni bagwi tini chwng ontoto omswk jorano ekta discipline babe chwng government no thani haino hai chwng somoi rwnai. Dakti dakti khai borok reconsider khlainani wngthok, dakti dakti khai borok withdraw khlainani wngthok, haya khai TISF rok bwskangni salo oboni sai teibo kotor andolon chwng tubui phai tongo. Government rok dayi wngnai. Hai se, aboni bagwi joto chwng discipline khai tabok tai 3 minutes chwng slogan rwma pore chwng oroni withdraw khaiwi chwng bachaui thanglainai, tai government no chwng somoi rwnai, government dakti dakti khe uansugwi withdraw khlainani wngthok. Hanang pinang khlaimani bondo ma khlainai. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum Chini Khorang. Haino hai Roman script ni sanmungno twiwi phar salo TBSC tangnokno tala khakrebwi khadumani phunuklaikha Tripura Students Federation ni adongrok. Manjakha TSF ni Vice President John Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. 2022. It is the printing of question paper in Roman script. So we want to know the latest status. Lai thangnai salni simino TSF tei kubun rwng swrwngnai bodolrokni sanmung kaisano tongmani question paper no Bangla ni logi logi Roman script bai bo swnamjaknani. Phiyaba aswk sal kwdwkma jora lai thangmani yagulo phano tabukswk jora mungsa saktharmung naharjakya tei swkangni simino o sanmungno twi koktunbo rohorjak tongmani TBSC board ni thani. Phiyaba TBSC board mungsa saktharmung naharya wngmani bai haino hai tei waisa TBSC board tangnok bwskango tala khakrebwi khadumani phunuklaikha TSF ni adongrok. Aboni yagulo bo a salo koktwmani bisingtwi sawi khna rwkha, borokni sanmungno supungwi rwjakya hwnkhe teibo kotor jobao ongkhornai hwnwi sakha TSF ni Vice President John Debbarma. Chwng tini o Tripura border ma phaimani kabono norok jotono saimano, o issue wngkha belai kwcham issues. Chwng more than 50 years Roman script ni twinai demand khai tongmani, andolon khlai tongmani. Tini haino hai chwng ma phaikha Tripura border tam bagwi hwnkhe chwng saimano. Tabswk jora kuno je question paper set khlainani Roman script bai board examination no, takphano borok decision naharjakya kho. Chwng malaikha Tripura board ni president bai, chwng bini answer bai unsatisfactory. Tam bai khe chwng bo kok salaimani yagulo chwng saimankha bono, bo chief minister malaikha hinwi sao. Chwng bono bo swngkha, nwng je communicate khlaikha khe chief minister bai, je communication letter kaisa chwngno phunukdi. Chwng bar bar malaikha, bar bar malai kok sao hinwi sao. Hwnkhe official procedure tong tingni. Thikno. Tabuk abono chwng tini oro je chwng TSF chwng office tala ri rwkha. Oro main gate bo tala rwkha, ayang bo tala rwkha, ayang tala rwkha. Chwng naio abono chini je Roman script ni issues solve nangthung. Tai chwng oro tini hopungno tongnai. Haino ang koinai joto takhuk bukhuk nai tongnai rokno bo, norok bo phai chwngbai manjak phai mano andolon no. Norokni je sanmung maya sa ponchot no tini oro tongnai. Chwng sanmani chini demand chwng rwkha. Rwmani yagulo bo jodi unsatisfactory answer mano chwng authority ni thani, hwnkhe chwng tongnai. Jodi bongni uttor, bongni reply satisfactory hwnkha khe chwng rosanai, kintu unsatisfactory hwnkhe no chwng kutulya aroni. Tini sapungno tongnai oro? Sapung tongnai. Abo hai kheno borokni sanlaimungno rwjakya hwnkhe tala khulukjak glak hwnwi sanlaimung tisakha TSF ni ojamarok. Paithak koktwma swijakmani pha sal horni damchuku jora twibo yakarwi rwjakya kho TBSC tangnok tala khakrepmung. Rajakhor Agulini simi Saljangni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi Bumper Lucky Draw o 1 lakh rang marini diamond ni necklace, aboni logi Mega Lucky Draw tei Daily Lucky Draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchakni puisa logi o kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rang manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yaphar. কান পাতা অনিবার্য, কারণ এই প্রাসাদের প্রতিটি দেওয়ালে শোনা যায় ইতিহাসের কথা। গোটা ত্রিপুরার হৃদস্পন্দন ধ্বনিত হয় এই উজ্জ্বল স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Thanani usini malkhungno thutaiwi kharwi thangmani lamao lahar patimungo kwlainai TR07C 0207 marini khungsa malkhungo manjakha 2,60,000 yaba tablet. Hatio aboni hatidor 3 crore hai wngnai hwnwi sakha Sipahijola Hangkorni Additional SP Rajiv Sutradhar. Patimung Melaghor thanani Indranagar amchaio. Huijak koktwmani bisingtwi Konabon Udiram Chaudhary Para amchaini khoroksa borokni nogo raid khlai manjakha 100 kg siddi kwran. Hatio aboni hatidor lakh 6 hai wngnai. Abo haikheno Konabon Bodor amchaio 17 bosta bijra sini kasukha Madhupur thanani police. Haino hai sangrong sal horo gas cylinder pekhagwi khamwi thapla chakha khungdok phalnok. Patimung Churaibari thanani Sonisora amchaio. Paithago patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok phai yaphar phaikha horjlai. Hamjakmani chwla bai miliwi swkangni bwsaino todra rawi bwtharkha bihik. Bihikni yago bwtharjaknai bwsaini mung Ramdari. Patimungni yagulo bwsaino bwtharnai Gita Rani Debbarma tei bini hamjakmani chwla Sujit Debbarmano arrest khlaikha police. Patimung Bishalgarh thanani Kolkoliya Durga Chomoni Forest Land amchaio. Kwcham Raj Bhavan no Tata Groups eba Taj Hotels ni yago yapharwi rwjakmani patimungno sejawi phasalo Rajakhor Agulini laharo khatumani rally khlaikha TISF. Aboni yagulo hasteni montri okrani nok bwskango khatumani phunukha TISF ni rwngswrwngnairok. Haino hai Roman script ni sanmungno twiwi phasalo TBSC tangnokno tala khakrebwi khatumani phunuklaikha Tripura Students Federation ni adongrok. Manjakha TSF ni Vice President John Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Phasalo Rajakhor Agulini Pragna Bhavan-o Mukhyamantri Prani Palak Samman Nidhi mungwi kaisa panda songchajakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar tei montri Sudhangshu Das no khobwi kubun adongrok. Phasalo a pandani bisingtwi Animal Welfare Samman Nidhi ni waini beremni MPSBY scheme panda chengjakha. A salo chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai naruwairok. Aboni yagulo a salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, kami amchai hamkrai kuchugo kasakha hwnkhe haste tei hakotor teibo swkangwi thangnai hwnwi. Abo hai tang bwtangno naharwino haste tei central government samung khlai tongo hwnwi. Abo hai kheno a salo 2024-25 bisio 5000 malmata palainairokno hasteni montri okra chubachu yapharwi rwkha. Chief Minister Prani Palok Samman Nidhi opportunities mannani bagwi raida tongo a salo pandani bisingtwi a raidarokno sawi khna rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. এখন পর্যন্ত এই যে প্রকল্প, তার মধ্যে প্রায় 24,880 জন small poultry units এবং 10,817 যে ডাকারি ইউনিটস, সেটা ইমপ্লিমেন্টেশন করা হয়েছে। আজকের তারিখ পর্যন্ত প্রায় 3006 জন ফার্মার এই অ্যাসিস্ট্যান্স পেয়েছে। এখানে আরেকটা আপনার উপাদান আছে, সেটা হচ্ছে calf growth and milk scheme। সেখানে যারা আর্টিফিশিয়াল প্রজননের মাধ্যমে যারা মানে জন্ম নেওয়ার 3 থেকে 12 মাসের বয়সী যারা, সেখানে 5400টি স্ত্রী বাছুর ও 600টি পুরুষ বাছুরকে এই প্রকল্পের আওতায় আনা হবে এবং এতে করে প্রায় 6000 কৃষক এই প্রকল্পে বেনিফিশিয়ারি হিসাবে চিহ্নিত করা হবে। যারা আর্থিকভাবে দুর্বল, সেই সব পরিবারের গবাদি পশু ও পাখির অস্বাভাবিক যদি কোনো কারণে মৃত্যু হয়, তাদের পরিবার পিছু, একটু আগে মাননীয় মন্ত্রী বাহাদুর বলেছেন যে মানে যদি কোনো কারণে আগুন লাগে বা অন্যান্য কোনো কারণে যদি মারা যায়, তাহলে তাদেরকে মানে 20,000 টাকা পর্যন্ত তাদের দেওয়া হবে। তাছাড়া এই যে আমাদের এই ডিপার্টমেন্ট অনেক বেশি, অনেক ধরনের প্রকল্প এবং বহু কাজ ওনারা করেছেন এবং এতে করে কর্মসংস্থানও সৃষ্টি হচ্ছে এবং যে প্রাণীজাত খাদ্য সামগ্রীর উৎপাদনও কিন্তু বৃদ্ধি হচ্ছে। যদিও মানে sky is the limit, আরও বেশি করে আমাদের করতে হবে। এদিকে আরও যারা আকৃষ্ট হবে তাদের, আমার মনে হয় আপনারাও যারা যারা অলরেডি বেনিফিশিয়ারি যারা আছেন, তারাও অন্যরাও যারা এই বিষয়ে আকৃষ্ট হচ্ছেন না, তাদেরকে আপনারাও অ্যাপ্রোচ করবেন। এখানে যে দুধ, মাংস, ডিমের উৎপাদন আমাদের কাছে সবচেয়ে বড় ইম্পর্টেন্ট, এবং সেটাকে কিভাবে তার যোগান বাড়ানো যায়, এতে করে পার ক্যাপিটা উৎপাদনও বৃদ্ধি হওয়া উচিত। অলরেডি অনেকটা হয়েছে, কিন্তু আরও বেশি করে আমাদের করতে হবে। এখানে এই যে পশু পাখিদের টিকাকরণ, চিকিৎসা, তাছাড়া মানে রোগ প্রতিরোধমূলক ব্যবস্থা, এগুলোর বিষয়ে আমাদের এই ডিপার্টমেন্ট সেগুলো কাজ করে যাচ্ছে এবং প্রাণী সম্পদ বিকাশ দপ্তর সবসময় এদিকে নজর রেখেছেন। আমাদের এই সব চিকিৎসার জন্য ত্রিপুরাতে এখন পর্যন্ত প্রায় 16টি ভেটেরিনারি হাসপাতাল আছে, প্রায় 65 ভেটেরিনারি ডিসপেন্সারি আছে, 460 veterinary sub centre রয়েছে। এখন দেখা যায় অনেক সময় যখন এই ধরনের পশু বা যারা পাখিগুলোর যদি কোনো সমস্যা হয়, তাদের হসপিটালে নিয়ে যেতে অনেক সময় রাস্তার মধ্যেই মারা যায় বা অনেক সমস্যা হয়। তার জন্য প্রায় 13টির মতো mobile veterinary unit চালু করা হয়েছে। আমাকে মাননীয় মন্ত্রী বাহাদুর এবং দপ্তর থেকেও আমাকে বলা হয়েছিল। এতে করে কল সেন্টার থেকে যদি তাদের সাথে যোগাযোগ করা যায়, ইমিডিয়েটলি এই যে 13টি mobile veterinary unit চালু করা হয়েছে, একদম দরজায় গোড়ায় পৌঁছে যাবে। এতে করে মৃত্যুর মুখ থেকে অধিকাংশ ক্ষেত্রে পশু পাখিগুলো মৃত্যুর হাত থেকে বাঁচতে পারে। A salni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Montri Sudhangshu Das tei Animal Resource Development Secretary Deepa D Nayar no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Phasalo West Tripura District AIDS Control Unit ni saktharmung bai rat run competition chengjakha. Manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi kubun adongrok. 1000 করে আপনাদের ব্যাংক অ্যাকাউন্টে চলে যাবে। A salo chwla bwrwini bebagwi 5 kilometer rat run competition khlaijakha. competition chengjakha Agartala Umakanto thwngnoklani simi. A salni competition o kwplai wngnai 15 bororokno rwjakkha sokat. Aboni yagulo AIDS no rwgwi kok saka MLA Deepak Majumdar tei DM Doctor Bishal Kumar. इसका district level run programme का मैं स्वागत करता हूँ माननीय मेयर श्री दीपक मजूमदार जी का, मेरे कलीग श्री मानिक जी का एवं मेघा जैन मैम का और additional SP Suchi ma'am का, सीएमओ साहब रंजन विश्वास जी का, असिस्टेंट कलेक्टर श्री निर्मल जी का और आप सभी कॉलेजेस से आए हुए स्टूडेंट्स का। एचआईवी और एड्स ये एक बहुत बड़ी समस्या है और इस पे कई हद तक भारत सरकार एवं त्रिपुरा सरकार ने कंट्रोल कर लिया है, परंतु लास्ट कुछ सालों में जो IV drugs use होने की वजह से इसमें एक छोटा सा इंक्रीज आया है। हमें उम्मीद है कि हमारे खासकर जो यंगस्टर्स हैं और हमारा जो समाज है इस बीमारी से लड़ेगा। साथ ही साथ जो लोग भी इस ड्रग्स की व्यवस्था से परेशान हैं अथवा उनके साथ भी हमारी सहानुभूति है और हम एज अ पूरा समाज और सरकार as a family इसके अगेंस्ट में काम करेगा। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Phasalo Transport Department ni luajijakma bai Vehicle Scrapping Policy and Sale of Old Vehicles of Various Department through Auction no twiwi Rajakhor Agulini Progna Bhavan o khlaijakha salsani workshop panda. Scrapping পলিসিতে যেটা আনুষ্ঠানিক রূপ আজ পেতে চলেছে আপনাদের সামনে। এই এক দিবসীয় workshop. A salni pandao manjakha Transport Minister Sushanta Chowdhury, tangphang CK Jamatia no khobwi tei kubun officers rok. Abo hai kheno a salo Transport Department ni officers rokno twiwi khlaijakha salsani workshop panda hwnwi sakha Montri Sushanta Chowdhury. এটা আমাদের রাজ্য পরিবহন দপ্তরের উদ্যোগে এই এক দিবসীয় ওয়ার্কশপ, যেখানে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে transport secretary, transport commissioner থেকে শুরু করে আমাদের ট্রান্সপোর্ট ডিপার্টমেন্টের বিভিন্ন আধিকারিকগণ এবং আমাদের রাজ্যের বিভিন্ন লাইন ডিপার্টমেন্টে যারা প্রতিনিধিরা আছেন, তাদেরকে সঙ্গে নিয়ে আমরা এই অনুষ্ঠান করছি। মূলত যে vehicle scrapping policy কেন্দ্রীয় সরকার সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছে 2021 সালে, যে পরিবেশকে নির্মল রাখতে হবে এবং এতে করে 15 বছর বেশি যা বয়স গাড়ির, সেই গাড়িগুলো যেগুলো সরকারি কাজে ব্যবহৃত হচ্ছে, সেই গাড়িগুলোকে স্ক্র্যাপ করা হবে। এখানে একটা এজেন্সিকেও দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে, এমএসটিসি, তাদের প্রতিনিধিও এখানে আছেন এমএসটিসি থেকে, যারা এই স্ক্র্যাপিং পলিসিটাকে ইমপ্লিমেন্ট করবেন। এবং সারা দেশে আমাদের সরকার এই সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছে, ভারত সরকার মোদিজির নেতৃত্বে, যে পরিবেশকে নির্মল রাখতে গেলে গাড়ির যে ধোঁয়া, যে বিশেষ করে 15 বছরের বেশি যে গাড়িগুলোর বয়স, তার থেকে যে ধোঁয়া বের হয়, সেটা পরিবেশকে ক্ষতি করে। এবং এই স্ক্র্যাপিং পলিসি ইমপ্লিমেন্টেশনের মাধ্যমে গো গ্রিন, আমাদের যে স্লোগান, যে পরিবেশকে নির্মল রাখা, সতেজ রাখা, সবুজ রাখা, সেই ধাপেই আমরা এগিয়ে যাব। তো আজকে আমাদের রাজ্যেও ক্যাবিনেট ডিসিশন হয়েছে, গত ক্যাবিনেটের আগের ক্যাবিনেটে, এবং যে এস্টিমেশন, যে অনুমান করা গেছে, এখানে লাইন ডিপার্টমেন্টের বন্ধুরা আছেন, প্রায় 400-র উপর গাড়ি, 412টার উপর সরকারি ভেহিকেল এমন অবস্থায় রয়েছে যেগুলো 15 বছরের বেশি সময় ধরে চলছে এবং এগুলোকে ইমিডিয়েটলি স্ক্র্যাপিং করা সম্ভব। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Phasalo Chorilam block ni Padmanagar village ni simi chengjakha Tipra Mothani membership collection. Manjakha Chorilam block ni Tipra Motha President Buddha Debbarma, Durjoy Debbarma tei Women Leader Anjali Debbarma no khobwi kubun adongrok. YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long A salni membership collection khlaimani jorao Tipra Motha President Buddha Debbarma saka, membership collection talsa romwi khlaijaknai. A salo Chorilam block Padmanagar ni simi chengjakha membership collection. Abono karwibo a salo Chorilam block ni kaisi village committee ni Tiprasa rokni nok brum brum thangwi membership khlaijaknai hwnwi tei rang kwrwi phano borokno membership rwnai hwnwi bo saka Buddha Debbarma. Tipra Motha পার্টি তরফ থেকে আমাদের চরিলাম কেন্দ্রে পদ্মনগর বিসিতে আমরা আজকে সভ্যপদ বা মেম্বারশিপ ফর্ম তিপ্রা মথা আমাদের যে টার্গেট অনুযায়ী আমরা আজকে পদ্মনগর বিসিতে হাজির হলাম। আমার সঙ্গে আছে আমাদের ভাই এই ওয়াইটিএফের এই ইনচার্জ আমাদের দুর্জয় দেববর্মা, টিডাব্লিউএফের ইনচার্জ এই আমাদের অঞ্জলি দেববর্মা এবং লিডার্স, মাইনরিটি সেলের লিডার্স আছে বিকাশ রহমান এবং কৃষ্ণ, আরও অনেকে আছে আমাদের আজকে। এই আমরা আজকে এখানে এই পদ্মনগর বিসিতে প্রত্যেকটি ঘরে আমরা কোনো না বিজেপি না সিপিএম কংগ্রেস, আমরা তিপ্রাসা, সব তিপ্রাসা ঘরে ঢুকে আজকে আমরা মেম্বারশিপ করাবো। যাদের কাছে পয়সা নেই তাদেরকে আমরা মেম্বারশিপ দেব। আজকে সেই আশা নিয়ে আমরা আজকে এখানে হাজির হলাম। আজকে থেকেই শুরু হয়েছে? আজকে থেকেই শুরু হয়েছে। মানুষ আসতেছে এখন পদ্মনগর বিসিতে। এখন তো কাজের সময়, অনেক কিছু মানুষ এই রাবার উপরে উপযোগী এবং ধান ক্ষেত, এই কারণে মানুষ এই একটু কম আসে। কালকা থেকে, কালকা এই আমতলি বিসিতে হবে, পরশু এই এরপরে বাঁশতলি। চরিলাম ব্লকের কয়টা বিসি রয়েছে? টোটাল 10টা বিসি। সবগুলোতে করা হবে? সবগুলোতে করাবে। কতদিন পর্যন্ত চলবে মেম্বারশিপ? এটা প্রায় 1 মাস, 1 মাস পর্যন্ত। শুধু এখানে আমরা সীমিত না, এখন আমতলি, গোলাঘাটি, আমরা নলসুর বিধানসভা চারটা বিসি আছে এবং এদিকে আপনার ওইদিকে এই বক্সনগর তিনটা বিসি। টোটাল আমরা 17টা বিসিতে আমরা 1 মাসের মধ্যে আমরা সভ্যপদ শেষ করব। Bishalgarhni simi Jibonni Kokthum, Chini Khorang. Jamiling Baptist Pastoral Circle SNBA TBC unit luajijakma bai Gamsa Kobra Baptist Church bwskango phainai 14 tei 15 December salmario khlaijaknani thangwi tongo Philba Beremni Christmas banik Kamcha Borok Ter 2024. Phasalo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi abo hai kokno saka Pastor Molendra Debbarma tei abo hai kheno dalbidal chamungni phalnokrokbo tongnai hwnwi saka. Aboni bagwi hasteni joto lukurokno a tero phai manjaknani bagwi kobokha. Acha, belai hambai. Chini Kaitorno mojora kaham wngmani bagwi. Ang Pastor Molendra Debbarma, o Jamiling Baptist Pastoral Circle ni khoroksa worker, ang Singling Baptist Church o tongo. Tamo bwswkno ringkha? Actually, chwng norokno ringmani hinkhe chini bwskango 14 and 15 December o bisini chini Christmas banik tei cha borok ter panda khlaijaknai, abo chini thai hinkhe oro Gamsa Kopra bazar hatio. Bo hai khlaijaknai? Chwng abo chini circle tongo, chwng circle bai khe salai tei chini committee bai khe chwng chini banikno chari tisanani bagwi chwng ah jagao tamnai chwng motha thwgwi chwng ah jagao baniya thwngmung bo tongnai, aro phallainai, pailainai, tei abo hai khe chwng aro wngya hwnphano 30, mane 30 ta stall chwng abo hai khe swnamnani thangwi tongo. Hingke abo hai khe aro motha bo borok achugwi manai, tei sak sak je muchungwi tongnai, phalnani muchungwi tongnai, borok bo ah jaga thangwi a sep naharwi mano. Mothani bare tei onyo borok rok kebo dokan ri man? Abono chwng jekono borok muchungwi tongkha hinkhe chwng borokno bo a sep kaham rwjaknai. Khe o pandao tam tam tong rwchapmung mwsamung bahairok kuno nung mwsamung to tong? Chamung nungmung. Mwsamung rwchapmung rok ta? Aw, chwng abo agebo chwng khlai phaiba, taklaimo bai khe chwng philba five times chwng khlainani thangwi tongo. Ah jagao chini rwchapmung mwsamung rok tongnai. Tei abo hai khe chwng motha motha borok bo a sep kaham naharnai. Tei abo hai khe chwng chini o program no chwng swnamwi thang, swnamwi chwng je mansak naithok rinani bagwi chwng chaitoklai tonglaio. Lephungani simi Somirni Kokthum, Chini Khorang. Kwcham montri okra Biplab Kumar Deb ni yak romwi chengwi rwjakmani CT scan ni sepsap, phiyaba tabuk mwthakjak a sepsaprok patimung Uttor Tripura hangkorni Dharmanagar sakham nogo. Abo hai patimungno twi sawi khna rwkha Medical Superintendent Bhaskar Das. Abo hai kheno mwthakjagwi thangma bai belai kheno jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok. আজ থেকে প্রায় 5-6 দিন হবে, 5-7 দিন হতে পারে। আমার এক মেডিকেল অফিসার আমাকে ফোন করে আপনি যে কথাটা বললেন, সেই কথাটা আমাকে জানিয়েছে। আমি সরাসরি ওদের কাছ থেকে এখনো জানতে পারিনি বা ওরা আমাকে এমন কোনো লিখিত, এমন কোনো জানায়নি যে আমরা প্লেট দিতে পারবো না, ওদের বিশেষ কোনো কারণে হয়তো বা। তারপর আমি একটু খোঁজ নিয়ে দেখলাম, ওদেরকে জিজ্ঞাসা করলাম, ওরা বললো না, মাঝখানে কিছুদিন বন্ধ ছিল প্লেট দেওয়া, due to shortage, প্লেটের শর্টেজ ছিল বোধহয়। যাই হোক, আমি কিন্তু বললাম যে এটা তো হয় না, এটা তো আপনাদের service terms and কন্ডিশনে তো এটা এমন কোনো কথা লেখা ছিল না। আপনাদেরকে রিপোর্ট এবং প্লেট দুটোই দেওয়ার কথা। তারপর আমি একটা চিঠি ইস্যু করলাম ওদেরকে, যা এই জিনিস আমি শুনতে পেরেছি বা আমি নিজেও দেখেছি। এই ব্যাপারে আপনাদের কী প্রতিক্রিয়া? আমি যে এজেন্সিকে সরাসরি চিঠি দিয়েছিলাম। ওরা আমার চিঠির এখনও সরাসরি কোনো উত্তর দেয়নি। হয়তো দেখবো যদি চিঠি উত্তর আসে কি, ওদের কী ব্যাপার, আমরা আমাদের কর্তৃপক্ষ, ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের সঙ্গে আমরা যোগাযোগ করব, জানাবো ব্যাপারটা। তো আপনাদের ডিপার্টমেন্টকে কি আপনি জানিয়েছেন sir, authority, higher authority case দেওয়া হচ্ছে না? হায়ার অথরিটি জানে কিনা হয়তো আমি জানি না, তো আমি জানাবো ওদের কাছ থেকে একটা রেসপন্স, কী ব্যাপার, কেন দিচ্ছে না, একটা রিজন জেনে আমি আমার কর্তৃপক্ষকে জানিয়ে দেবো। স্যার, যেটা যাবৎ সেই সমস্যাটা চলছে, তো একটা জেলা হাসপাতালে রোগীরা এসে ভোগান্তির শিকার হবেন স্যার, সেখানে আপনাদের একটু ডিলে হয়ে গেল না? না, সেটা তো হওয়ার কথা না, যেহেতু ওরা এখানে গভর্নমেন্টের সঙ্গে টার্মস অ্যান্ড কন্ডিশনে সেভাবেই নিয়ে এসছে, ওরা সিটি স্ক্যান করবে free of cost এবং যা খরচ যেটা হবে গভর্নমেন্টের সঙ্গে, ওরা রিএম্বার্সমেন্ট পাবে ওরা। কিন্তু এই গত কিছুদিন ধরে যে জিনিসটা চলছে, সেটা আমি বলবো, ব্যক্তিগতভাবে বলবো, এটা ঠিক না। এটা ওদেরকে দেখা উচিত এবং আমি দেখছি এটা কী করা যায়। এটা আমি আজ যতটুকু সম্ভব আমি কথা বলবো ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের সঙ্গে এবং খুব সহসাই যাতে এই সমস্যার সমাধান করা যায়, সে ব্যাপারে আমি চেষ্টা করব। হচ্ছে সঞ্জীবনী private limited. Bureau Report, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twi no, teibo haste hayung tei hakotor ni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. Christmas ter, Christmas ter, Christmas ter. Bisi brum brum ni hai khe dakhlai bo haino hai. Khatong khajani bising tei Omorpur Pastoral Circle, Udaipur Baptist Association ni Bangpur Baptist Church ni luajimung bai. Phainai 17, 18 tei 19 December 2024 salmario saltamni bagwi Bangpur ICDS Central Playground o khlaijakna thangwi tongo Third Christmas Day 2024. Baniko narwai motom wngwi manjaknai Ordained Evangelist Sokon Jamatia, Assistant Secretary, Udaipur Baptist Association, DBCU, Reverend Lalong Gilneya Darlong, KBCA, tei Ordained Evangelist LN Shyama, BCM. O banigo salbrumno tongnai rwchapmung, mwsamung tei dalbidal hukumu pandarok tongnai kwtal kwtal kanmung chumung tei chamung phalmung rok sarik damtham damphurni simi damsuku jora tongnai banik. Salthamni o Christmas banigo salbrumno tongnai special gospel concert. Baniko phalnok manani bagwi kwrwngdi o kokdukni mario 9612561449. Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, 8414937714, Sorol Bikas Jamatia. Baniko joto takhuk tei bukhuk songno phai manjakna bagwi kobokjao. Koboknai Bikramjoy Jamatia, Secretary BBC, Udaipur Baptist Association, TBCU. Kwthang Kaitorni hamari nango, kwbwi nokphangni hamari nango. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই।